Mangarang Padang di Bukik Putuih kampuang halaman. Kami anak Ngarang Padang di Bukik Putuih kampuang halaman. Denai lah rindu sayang, adiak tak datang, jo angin lalu denai pasankan. Denai sayang, adiak tak datang, jo angin lalu denai pasankan. Indak satangkai bungo nan kambang, adolah duo nan jo tigonyo. Indak satangkai bungo nan kambang, adolah duo nan jo tigonyo. Kok indak sampai kasiah jo sayang, tando ndak jodoh ka baa juo. Kok indak sampai kasiah jo sayang, tando ndak jodoh ka baa juo. Buruang balam tabang malayang, tingga di rantiang si batang jambu. Buruang balam tabang malayang, tingga di rantiang si batang jambu. Sajak lah adiak bapaliang sayang, adiak bacando urang dak tahu. Sajaknyo adiak sayang bapaliang sayang, adiak bacando urang dak tahu. Three, two, one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi, dunsanak pandanga Haro FM di ma sajo barado, ranah bancah di Batu Balang, badakek kampuang Bukik Limbuku. Hati nan rusuah manjadi hilang, acara Salamaik Pagi Ranah Minang, kito batamu. Oke, dunsanak pandanga di Jumat pagi, Jumat pagi tanggal 31 Agustus 2018, Bang Pade kembali mencogok, ya. Mencogok kembali ka tangah ruang danga dunsanak pandanga, menemani suasana pagi yang lumayan dingin, ya. Program Salamaik Pagi Ranah Minang, Harau FM. Selama 2 jam ke depan, mode biaso, mulai pukul 6 hinggo ka pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat, kito basanang hati dunsanak pandanga. Teteu-teteu kito pagi ko, ya. Oke, teteu-teteu, teteu. Yang alah maidon radio pagi hari kini, yang alah memonitor Haro FM di streaming, ya. Juo dapek salam spesial, atau yang nonton live siaran di channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo pagi hari kini, salam semanes. Salam spesial, salam manis pulo dari Bang Fadil. Nah, halo, ya. Alah jago tu lo dunsanak pandanga kini ko. Entahlah, ya. Sebagian mungkin lah jago, sebagian mungkin alun. Sebagian masih mungkin dibuai dengan mimpi-mimpi indah gitu ya. Aduh. Yalah, ndak lamo-lamo sanak pandanga, mode biaso di program Salamaik Pagi Ranah Minang Harawa FM, basanang hati katuju lagu-lagu rancak, lagu Minang remix, gamai, rabab tripping, lagu pop beat, salong dangdut remix. Pokoknya dengan musik-musik yang kancang, menemani dan mengawali kebersamaan di pagi hari ko dunsanak pandanga, sebelum dunsanak melaksanakan aktivitas. Salam spesial dari Bang Padil pokoknyo. Salam manis ya. Sado pandangan alah monitor di frekuensi 100,6 Harawa FM. Buliah kami baatensi Bang Padil, buliah dong. Kayak biaso ya. Silakan kirimkan atensinyo via SMS 085271304411, atau via Facebook, silakan di kolom komentar status terbaru Facebook Harawa FM program Salamaik Pagi Ranah Minang, atau bagi yang live streaming YouTube channel Radio Harau, buliah bakirim salam via top chat ya. Silakan. Yang penting aturan mainnya diikuti. Mohon dituliskan namo dunsanak pandanga, alamaik, kemudian lagu requestan dan salam-salam. Untuk lagunyo juo lah Bang Padil sadiokan, sabonta lai dibacokan ciek-ciek lagu-lagu yang masuk di daftar. Tinggal miliah sajo dunsanak ma nan katuju, ma nan taragak ya. Mengawali kebersamaan kito dunsanak lah dihadirkan duo buah lagu pembuka. Tadi di awal bana satu lagu rabab tripping ya, dari Kasnia dan Zenikno, judulnya Bini Minta HP. Waduh. Bini minta HP-nyo dunsanak ya. Alhamdulillah. Nan awak lai ndak ado yang minta deh. Bini lun ado lai. Tantu ndak ado bini minta HP deh. Lagu rabab tripping dari Kasnia dan Zenikno, Bini Minta HP. Kemudian yang kedua, sabonta ko lagu gamai dari Jimmy Des, Damam Puyuah judulnya. Onde-onde. Damam puyuah. Damam-damam ya. Lalu balalang dicotok juo. Mode itulah damam puyuah. Ya. Ulang baliak ya, kirim atensi dunsanak pandanga buliah melalui SMS di 085271304411, atau melalui akun Facebook, silakan di kolom komentar status terbaru Facebook Harawa FM untuk program Salamaik Pagi Ranah Minang, dan melalui live streaming YouTube channel kami, silakan juo buliah melalui top chat ya. Buliah. Yang penting kito basanang hati pagi ko dunsanak pandanga. Lagu lun bacoan lah yo. Padil asik mota se pagi-pagi ko. Dek bunyi musik teteo-teteo mah. Itulah terbawa suasana Bang Padil. Teteo, teteo. Lagu-lagu yang masuk di daftar pagi hari kini dunsanak pandanga. Yang pertamo dari Fitri dan Dedi Agam, lagu pop beat judulnya Bia Tuo Jo Mudo. Bia tuo jo mudo, bia bansaik jo kayo. Kalau lah jodoh, Tuhan kuaso. Itu lagunya. Kemudian masih lagu pop beat dari Bobby Arlan, Ayam Kinantan judulnyo. Gamaik dari Raffles, Tanjuang Aua. Gamaik lo baliak, Lenny Alvin, Exxon judulnyo. Minang remix dari Indra Dukun, Bungo Nilo Nali. Apo lah ko Bungo Nilo Nali? Sylvia Nata, Awak Indak Ajan judulnyo. Gilo Bayang dari Wisi Prana Dewi, Tadorong Sayang dari Ade Widya. Rabab Tripping dari Siri Asmara dan Agus Kumbang, dunsanak pandanga, Bungo Mancari Kumbang judulnyo. Minang remix dari Fauza Irwan, Rabab, ya, judulnyo Rabab gitu, dari Fauza Irwan. Gamaik dari Yan Junet dan Susi, Bungo Dalam Batu. Kemudian Minang remix dari Ria Angelina, Salah Ko Denai. Terakhir, dunsanak pandanga, lagu Salong Dangdut remix dari Irma Junita. Judulnyo Tando Cinto, baduet basamo John Cakra ya. Nah, mantap-mantap lagu pagi ko ha. Jadi rugi kalau dunsanak ndak bakandak, silakan kirimkan atensinyo via SMS, Facebook ataupun top chat di live streaming video channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Oke. Oke. Iko sia yang lah menonton live streaming di YouTube ko ya. Ih, ketahuan ya. Aduh. Teteo. Kami di siko bisa mancaliak dunsanak pandanga siapa yang lagi memonitor atau memantau siaran kami di live streaming ya. Walaupun kami tidak melihat wajah dunsanak pandanga, tapi namanya tertera di siko ya. Ya, tertera nama-nama dunsanak yang sedang menonton live streaming. Golak padi lah ya. Aduh, kayaknya jauh-jauh saja menonton ko ha ya. Terima kasih. Halo, dadah. Kelihatan. Golak aja baru. Selamat pagi pertama kali untuk Petrison di Gunung Malintang Pangkalan. Halo Bang Padil, halo Petrison. Alah jago Petrison tu. Alah minum, Bang, alah. Kalau Petrison lai streaming YouTube, nampak minum Padil tu, marati meja ko. Iya. Nampak, apa namanya tu? Nampak minuman kami yang sangat berkelas gitu lah. Ya, konyo. Kok minum kami? Ya. Galih caliak lah, ya. Entahlah ya. Galih apa tu? Galih kafe ya. Kadang-kadang gitu pula lah. Kemudian ada sia lai di Petrison lah selesai SMS-nya. Lagu Anak Malin Kundang, Bang Padil ya. Jam 8 lah beko ya. Itu lagu-lagu baru. Kita lagu-lagu kancang kini Petrison, ndak lagu-lagu mangiak-ngiak bagi ko doh ya. Salam buat pandanga Harau, buat abang aia putiah tu ajo lah lai. Tepat sekali. Kami minumnyo aia putiah saja ya. Makasih Bang, makasih kembali Petrison di Gunung Malintang Pangkalan. Lalu kemudian ado sia lai, Kak Nia di Baruah Limbanang arah ka Andiang. Padil. Akak nomor satu kan, akak nomor duo kini Kak Nia, Petrison nomor satu. Kalah Kak Nia. Ado Pak Datuk Soye di Lubuk Aua, Koto Tinggi, Gunung Ame. Selamat pagi Pak Datuk. Minta putar lagu Solong Dangdut Remix Cik Padil. Kini ko salam buat Bujorong Kurai, Dodi Ampalu, Pak Ardi, salam untuk pandanga setia Harau FM sadonyo di Maso Jo Barado, spesial, ako spesialnyo untuk Padil yang sedang bertugas, terima kasih. Lagu Solong Dangdut Remix dek Pak Datuak tu. Wah, babahayo lagu Pak Datuak. Diagiah lagu Solong Dangdut Remix yang dari Irma Junita basamo John Cakra, Tando Cinto judulnyo. Tando Lai Cinto. Ya, nanti dihadirkan Pak Datuak, ditunggu ya. Bujorong Kurai Uni Ezi. Pak Dewa lagunyo Tadorong Sayang Ladih. Adi Bujorong. Siapo Bujorong Tadorong Sayang? He. Yanti di Labuah Basilang. Pagi Bang Padil Busuak ya. Yanti lah jago dari subuah tadi Bang Padil. Wah. Lah jago Yanti dari subuah tu. Bang Padil tak lalok doh ya. Salam untuk saudara pandanga, khusus untuk Bang Padil Busuak yang alun mandi. Madok ka kamera cek Bang. Jadi manga galak nyabuik malam Jumat Bang Padil. Batanyo jo baru. Waduh. Kepo Yanti ya. Tadorong sayang tu lah cek Bang. Makasih. Kasih kembali. Kasih tahu ndak ya? Tak dah ya. Tak nak lah ya. Bang Padil mah malam apapun ketawa ya. Malam apapun tetap bersamamu. Lagu ala tu. Salam untuk Padil lagi siaran, lagi bertugas, dan fans Radio Harau di Maso Jo Barado, semoga takaba sehat. Dari Pak Saf, Ketua PFRH di Limbukan, Payakumbuah Selatan. Ke Payakumbuah Selatan. Pagi Ketua. Kalau semangat pagi Ketua ya. Oke, selamat beraktivitas. Yang di top chat, Live streaming YouTube kami, alah ado pulo yang manyapo Bang Fadil. Ado Patriadi Urai. Oh, alah. Selamat pagi, Bang. Bang Fadil, salam untuk pendengar semuanya. Selamat pagi kembali. Kemudian ado Enrico Hambo. Lambuik Bang Fadil. Iya, aia putiah nan pakai soman ndak Bang Fadilnyo? Kebetulan lah indak. Air putih saja nyo, Hen, ya. Iya, ndak pakai soman, ya. Alhamdulillah, Bang Fadil sehat-sehat walafiat saja gitu ya. Tetap di Radio Harap Suara Pandanga. Sebelum kita nikmati lagu dari Irma Junita dan John Cakra, Tando Cinto, selamat menikmati sedikit musik teteo-teteo untuk dunsanak pandanga. Ai, dangalah nak, api taruah mandi dulu. Ukualah badan sapanjang bayang. Baa mandi ka maimbau minantu. Saumua mandi bini dibawo pulang. Saumua mandi dibawo pulang. Balanjua sayang mandeh ka baa juo, ka jando bana kandak ati ko. Babini gadih mandeh nan ka seso, babini alah balun bakarajo. Onde mandeh, dangakanlah oi mandeh kanduang, dangakanlah oi mandeh kanduang. Onde mandeh, dangakanlah oi mandeh kanduang, dangakanlah onde oi mandeh. Babini jando harok dek kayo, dilayia sanang batin taniayo. Baolah bapikia, yo sabalun tibo, oi anak aden gagah ka babini jando. Kok lidi-lidi, kok ijuak-ijuak, kok kini-kini, kok isuak-isuak, usahlah mandeh, barusuah ati, indak ado baa salai babini, indak ado baa salai babini. Ai, dangalah nak, api taruah mandi dulu, ukualah badan. Balanjua sayang mandeh ka baa juo, ka jando bana kandak hati ko. Babini gadih mandeh nan ka seso, babini alah balun bakarajo. Onde mandeh, dangakanlah oi mandeh kanduang, dangakanlah oi mandeh kanduang. Onde mandeh, dangakanlah oi mandeh kanduang, dangakanlah.